Da'yietv Zunh Doic Douh 610 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Zuov gaengh nyei mienh. 26 zaang da'yietv yiemc. Zuov gaengh nyei guanh mienh maaih hnangv naaiv. Kolaa Mienh maaih Ko^le nyei dorn, Mi^se^le nyei Im^yaa, se yietc dauh Aa^sapc nyei zeiv-fun. Da'nyeic yiemc. Se^le^mi^yaa maaih dorn nyei dorn-hlo, Se^kaa^li^yaa, da'nyeic dauh Ye^nde^yaa^en, da'faam dauh Se^mbaa^ndi^yaa, da'feix dauh Yapc^ni^en. Da'faam yiemc. Da'hmz dauh Elaam, da'luoqc dauh Ye^ho^haa^naan, da'cietv dauh E^li^ho^naaic. Da'feix yiemc. O^mbetc^e^ndom yaac maaih dorn nyei dorn-hlo se Maiv^aa, da'nyeic dauh Ye^ho^saa^mbatc, da'faam dauh Ho^aa, da'feix dauh Saakaa, da'hmz dauh Ne^taan^en. Da'hmz yiemc. Da'luoqc dauh Aa^mi^en, da'cietv dauh I^saa^kaa, da'betv dauh Mbe^nu^le^tai. Weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun O^mbetc^e^ndom. Da'luoqc yiemc. Ninh nyei dorn, Se^mai^yaa, yaac maaih dorn nyei. Ninh mbuo gunv ninh mbuo nyei die nyei jaa-dingh weic zuqc ninh mbuo haih haic. Da'cietv yiemc. Se^mai^yaa nyei dorn maaih Opc^ni, Le^faa^en, O^mbetc caux En^saa^mbetc. Ninh mbuo nyei gorx-youz, E^li^hu caux Se^maa^yaa^ki^yaa, yaac zoux maaih banh zeic nyei mienh. Da'betv yiemc. Naaiv deix yietc zungv se O^mbetc^e^ndom nyei zeiv-fun. Ninh mbuo caux ninh mbuo nyei dorn caux ninh mbuo nyei gorx-youz maaih banh zeic, maaih qaqv gunv puix zoux singx dinc nyei gong. O O^mbetc^e^ndom nyei zeiv-fun yietc zungv maaih 62 dauh. Da'juov yiemc. Mi^se^le^im^naa maaih dorn caux gorx-youz zoux maaih banh zeic nyei mienh yietc zungv maaih 18 dauh. Da'ziepc yiemc. Me^laa^li nyei zeiv-fun, Hosaa, maaih dorn nyei da'yietv dauh, Simli. Maiv gunv ninh maiv zeiz dorn-hlo, ninh nyei die paaiv ninh zoux bieiv zeiv. 11 yiemc. Da'nyeic dauh Hin^ki^yaa, da'faam dauh Te^mbaa^li^yaa, da'feix dauh Se^kaa^li^yaa. Hosaa nyei dorn caux gorx-youz yietc zungv maaih 13 dauh. 12 yiemc. Naaiv deix zuov gaengh nyei guanh ziux ninh mbuo nyei bieiv zeiv maaih gong yiem zaangc Ziouv nyei biauv fu-sux hnangv ninh mbuo nyei gorx-youz nor. 13 yiemc. Maiv gunv hlo faix, ninh mbuo ziux hungh bungh buonc dingc maengc mangc gaax haaix dauh zuov haaix dauh gaengh. 14 yiemc. Ndortv zuqc Se^le^mi^yaa zuov dong bung gaengh. Ninh mbuo yaac weic ninh nyei dorn, Se^kaa^li^yaa, dingc maengc mangc se yietc dauh caangh laangh nyei mienh guai mienh, maaih cong-mengh nyei mienh. Ndortv zuqc ninh oix zuqc zuov baqv bung gaengh. 15 yiemc. Ndortv zuqc O^mbetc^e^ndom zuov naamh bung gaengh. Ndortv zuqc ninh nyei dorn zuov siou ga'naaiv nyei biauv. 16 yiemc. Ndortv zuqc Supv^mbim caux Hosaa zuov fai bung gaengh caux yiem faaux wuov jiex nyei jauv nyei San^le^ketc gaengh. Ninh mbuo zuov gaengh yietc guanh jiex yietc guanh. 17 yiemc. Mouz hnoi zuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv, dong bung maaih juqv dauh, baqv bung maaih biei dauh, naamh bung maaih biei dauh, yaac maaih i dauh zuov siou ga'naaiv wuov biauv. 18 yiemc. Yiem fai bung maengx maaih biei dauh zuov wuov jauv, maaih i dauh zuov yiem biauv nyei ga'nyiec maengx laatc gu'nyuoz. 19 yiemc. Naaiv se Kolaa caux Me^laa^li nyei zeiv-fun, ziux ninh mbuo bun nqoi zoux zuov gaengh nyei guanh. zuqv nzaangc jieqv. Zuov siou ga'naaiv nyei dorngx nyei Lewi Mienh. 20. Lewi Mienh Aa, Hun^yaa gunv zaangc Tin-Hungh nyei biauv siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx caux fungx bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv nyei dorngx. 21. Ge^so Mienh, Laa^mbaan nyei zeiv-fun se Ge^so Mienh, Laa^mbaan nyei bungx-buonc bieiv zeiv maaih Laa^mbaan nyei dorn, E^hun, E^li, 22, caux Ye^hun^e^li nyei i dauh dorn, Setv^tam, caux ninh nyei youz, Yu^en. Ninh mbuo gunv zaangc Ziouv nyei biauv nyei siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx. 23. Yiem Am^lam Mienh, Yitc^haa Mienh, He^mbo^lon Mienh caux Utc^si^en Mienh nyei zeiv-fun maaih Mose nyei dorn, Ge^so nyei zeiv-fun, Su^mbaa^en, caux zoux bieiv gunv zaangc Tin-Hungh nyei biauv siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx. 25. Aengx maaih ninh nyei youz, gorx-youz, E^li^ye^se nyei dorn, Le^hapv^yaa. Le^hapv^yaa nyei dorn, Ye^se^yaa. Ye^se^yaa nyei dorn, Yo^lam. Yo^lam nyei dorn, Sitc^li. Sitc^li nyei dorn, Se^lu^mitv. 26. Se^lo^mitv caux ninh nyei gorx-youz goux siou fungx bun Tin-Hungh nyei yietc zungv ga'naaiv nyei dorngx se Ndaawitv caux bungx-buonc bieiv zeiv caux gunv 1000 dauh baeng yietc. Baeng, dauh baeng nyei baeng, baeqc, baeqc dauh, baeqc dauh baeng nyei baeng bieiv caux jun-baeng bieiv fongc horc nyei ga'naaiv. 27. Ninh mbuo zorqv deix ninh mbuo zorqv mborqv jaax caangv daaih nyei ga'naaiv fongc horc weic zorc zaangc Ziouv nyei biauv. 28. Douc waac mienh, Saa^mu^en, caux Kitv nyei dorn, Saulo, caux Ne nyei dorn, Apc^ne caux Se^lu^yaa nyei dorn, Yo^aapc, fongc horc nyei yietc zungv ga'naaiv. Se^so^min caux ninh nyei gorx-youz gunv. 29. Itc^haa Mienh, Ke^naaiv^ni^yaa caux ninh nyei dorn mbuo, ninh mbuo paaiv gunv zaangc Tin-Hungh nyei biauv ga'nyiec maengx nyei sic se zoux I^saa^laa^en nyei jien caux domh jien. 30. He^mbo^lon Mienh, Haa^saa^mbi^yaa caux ninh nyei gorx-youz 1700 dauh, maaih banh zeic nyei mienh yiem I^saa^laa^en Jor^ndaen Ndaaih fai bung maengx liuc leiz Ziouv caux hungh diex nyei yietc zungv gong. 31. He^mbo^lon Mienh, Ye^li^yaa, ziux ninh mbuo nyei bungx-buonc nyei douc zong daan caux zoux He^mbo^lon Mienh nyei bieiv zeiv doix Ndaawitv zoux hungh 40 hnyangx wuov hnyangx, mienh yiem ninh mbuo nyei douc zong lorz buatc maaih banh zeic nyei He^mbo^lon Mienh yiem Gi^le^aatc Deic, Yaa^se wuov. 32. Ye^li^yaa maaih 2700 dauh gorx-youz, yietc zungv maaih banh zeic nyei mienh yaac zoux bungx-buonc nyei bieiv zeiv. Ndaawitv paaiv ninh mbuo yiem Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh caux Maa^natv^se Ndaamv-Fingx Mienh mbu'ndongx gunv Tin-Hungh caux hungh diex nyei yietc zungv gong. Longc hnyouv nyei doqc oc. Mbuo yietc zungv doqc sou nyei mienh, mv doqc sou nyei mienh yaac yietc zungv juangc jienv doqc doqc haih aqv oc.